iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Madlang ma magustuhan ti agpasyal kariti na uli mo ka lugar. Kas ita, adata dito iko pa. Nabit pa naluktan pagpasyaran mat manmanupay lang ti tao. Manipod hospitalak iti napayag, gapo iti panagsakit ko. Magusto akon iti agpaing iti kas iti lugar ana ulimat. Kas nakabutan ko ti makakita iti tao. Kaya kahit ko tigmay-maysa. Panagkunak, nagdalan ka iti depression. Gapo iti panagsakit mo. Puddo day ta. Kunak no kanibusanak idin. Aging kay tinamamu ka no ba? Kaya't ko sikalaang ti kadwak. Saan mo nga mabalin? Kasanong ti trabaho? Maawatan ka. Agyaman ak ti inikan na kiti panawan no ba? Wali saan pa pa nga gayan ayat. Kaano ka di nga klon nak? Tsaka mo, saan ko pa masinunoon no anya ti marikrik na ken ka? Saan ako maakarintaran? Makaurayak. Uray ta may pasyal kamatlat ta. Kat gapoy ti day ta. Mariknak ngay eton nakmatlaan. Nasingpat ka kanyak, isuan na talaga kasi murot ken ka, no awiso nakagpasyar. Naasidag tirik na ken ka. Diyan mo no, ayat da ito eh. Lumalik nam to ngay eton nakon. Kat aklunan nak. Ikarig, saan ka nagbabawi no ba? Anya nga tangagpaiso ti kaya sa manday ti marikrik na ken ni James. Ne, kilahat ang nagulimag ka. Kwa. Kasta akmat no ka. Ada ngamin dagiti gundaway akasapulan ti may sa atao ti agulima. Umay ka. Nagpag na pagnata. Tapno saan ta malamin. Nalami is ngamin gapo ka dagiti nagkadoa kayo. Mabalin ka di, santan ton nga agbayag. Uwan no ba? Agawit tanto ninton madamdama. Lumagas tan tupay lang agmerienda. Sakbay nga itulod kay balayo. Disumot lagaya, manarabyan ka simbang pet. Kadwam manan ni James ang nagpasyar. Sana ka nakapagkadkad ko na, tatang. Nabit kayo pa'y ngagamam mo. Ngimkas lang na talag kaunayin king kuana. Wano agayan ayat kayon. Sumursuro taklaken ko anong agpasyar. Saan ko pa niya inaklon? Amangan no pampanunutin ni James nga gayan ayat kayon. Nabit kayo pa yan nagamam mo. San mo pa yakabisado ti ugali na. Nasayat mo ti pakpakita na kanya. Marik na ngay ayatan nagtatang. Kat saan nalakit di amaarami ti manggundaway ka na. Ay sanak ngagpilpilin wasino ti kayat mo apakiayan-ayatan. Numbiyang ko nga ma'am timang bagbagaking ka. Diyak kaya't ngagsangit winulumda ang kantulaan. Kasano na mo mga dak dito, Iran? Saan mo sungsungbadan di awag ko? Nabayagan nga amok na ito. Mapatpatak na restaurant mo kat tiyak nagbidot. Ada ka gaya man dito. Nalpas gaya man. Ada pala dya abroad, di narugyan dito eh. Lamplano ti panang lokat ti restaurant. Kat siyak, ti may isa kadagiti sa nga inim. Amok na pa may ka dito eh. Mabayag pa'y sakbay nga agawid ka di masansana na sarungkaran ka, ije Dubai. Apa'y nagsinay ka? Kano kami ngaklonin na? Amok ka baknang ka? San mo nga itoloy? Amangan mabalin nga wisin ka mang rabi. Sapay ko ma, tasan nakapaayan.
Naragsakat launay iti panagkuyog tamanin ang nagpasyar no ba? Agpag napay laang dito yung park, sakbay ngay tulod ka. Anya ganti kinunan ni tatang mo. Nova? James, Ada nangawag king ka. Nagtayag na babae. Si kamot gaya magpaiso. dakmat nam namaan, Maggie. Si Mangpot na gaya man. At Oh? at tamanan ang nakapimpintas ka. Kan lang ang tibak nang. Kumusta kan? Dito pa'y parkit ipagkitaan ta. Aywan gaya, Maggie, ni James. James ni Maggie, gayam ko. Itaman lang nga agkita kami, manipod idi nagapulot. Oh, Takal dati balay ni Nova. Nakadadaag dito salas. Antigo dagiti alikaman. Ay, napintas ti pan nakaarkos na. agmilhin data pa'y Nova. Nera namin na nagbakasyon ti katulong. Agyaman na. Talaga nakabakbak ng kan. Nagpintas dati balay mo. Kan agmay may saka? Siyempre, balasang akpay laang Nova. Among matan, manipot mo sa dagiti dadakkel ni. San min anornos ti panagaapa mi kadagadi kakapsat ko. Ginatang ko ti lote nagtakdaran to'y balay. Ay, sana nakaskas daw ang kastuyin ti kinabak na mo. Nabayag ka nagtrabaho iti balasiw tao. Ay, kalpasan ana umaak a domestic helper ya Hong Kong kan Canada. Imakara kaya Dubai. Ijayan na nagbayaga. Ungayan, awisan kanto inton aglokat ya restaurant, ha? Aday kayang restaurant mo? Wan. Idi pala nga plano ti panagbakasyon ko. Adak pala iti Dubai, idi pinarugyak iti architect anam amok. Inton maminsan, awisan ka agpasyar, ha? Kadwang to Genobium. Saan ko ang nobyo ni James? Agir-aram pa lang kanya. Ah, nasingpat ti lang nga na, gwapo. Nabiit kami pa nga gamam mo. Kanayon bagbagan anak ni tata. Sa anak nagdardara sudos. Ah, ay na. Dayta, tinagdumaan ta, no ba? Awan ti mang bibiyang iti kayat ko, apang iturungan iti biyak ko. O sige, ang meriendata. Itulog kanto na iti balayo. Kahit nga ay nasipngutan, kung nakmano nagkuyog kayo manan na nagpasyar, Kinuna ti security guard itay. Iti opisina ta nakapanaw ka nun. Ti amukat at dito balayo, tata. barang dandanin sumangpot na jay. Aywan gayam, James. Nabayagan na kahit ka makasarita, may panggap iti panagrayom iti anak ko. Nakasagana ka dumngag iti anyaman akayat yung nga ibaga kanyak, tata. Agmay may isa nga anak ko ni Nova. Nasapa na tayo ti inada. Ngamdya ko nagasawa pa'y. Impa may isa ti matang ko king ko anak at dungdungwak daunay. Nagasat launay ni Nova, tata. Nagpapada tayo iti kasasad iti panagbiag. Ado kami ngagkakabsat. Dak ibain ang nariribok iti biyag may. San mo kumaaapag ang angawaan ti anak ko? Diyak kaya at asika ti makapagpasangit. Kuana. Agar-ara magpailang kini Nova, tata. Ngam nagkariaking kuana. Ano aklunan na? Ket saan kunto apag sa gabaan? Napangkagami di opisina. Inawagan na kami ni Maggie kat inawis na kang agpasyar di balay na. Ay, malagip kon. Dajay na tayo ka babae. Ng masidag idili kadata, iti parke. Inaunangan siya. Nagkasingad kami iti pagadalan. Kalpasan na nakaturpos kami. Saan kami na nagkita tanag-abroad? Inawis na ka tumabunon to iti panaglukat ti restaurant na. Naggasap na di agayam mo. Nagtrabaho iti abroad. At dabukod na ang negosyo. Kan among James, nagdakal ka na pintas ti balay na. Tas di kadimot ti arapaab mo. Gagangay la ti arapaap ko. Saan ko apilito nagawaten ti ba nag-ajak kabakan? Saan ko ana sumbatan ti awag mo itay, tada sa nga ilik? Kasangsangpot ko laan, tayong tulad ko iti balay da. Lalaki win na babae. Babae.
Kinaadala kiti kolehiyo ni Nova. Apay aya. Kas na nubya anak na pagdamdamagan na kon. Amangan kiti no da jak amo akaripal ko. Kiti sa jak klonem. Ada ka ni mabalin mo no kas pangarigan? Anya ka diti sa pulong pay kanya. Bak na nga. Nasayatak matkingka kan bak na man. Ha? Ada ka min ugalim ngayon pakitam kanya, Kral. As iti dayta. Pagkatatapan na, alalaki ti kinakuyog ko. Kat, saan tapay ba't ngagnobyo? Oh, sorry. Sige, baliwan tanton ti agsarita, Ral. Nabanno ka, kat, kahit kung ti agina na. Bye. Kabayatan ti panangururay, wino panagururay ni James. Kinasaritak, may panggap, iti panagrayo na king ka. Tatang, Nagkarikanukin ka. Ano kas pangarigan at lunam kat saan na kanto apagsangitan. nasingpat mo ta talaga ni James. Nga sa anak pa yung nakaikadang no aklunak. Ay, no ba anak? Agmay-maysa ka ang anak ko. Yak kayat, ama padasam tilumda ang gapo kin aya. Anya ti makunayo kini James, iti dayta restaurant, no ba? Napintas kan malawa. Talaga abak ng kan. At si ka, James, anya mo ti makunam? Kas kinuna ni Nova, napintas. Nakurape kas kini Nova, Magi. Sa anak ka negosyante. Lumam mo ka napintas ti lokasyon ti restaurant. Dahil laki di dagiti customer. Magustok dito nga imbagam, James. Pudno ti kinunam. Iso nga dinadamag ko, ala ko ti deso daytoy a restaurant. Binatang ko adagos. Magi, Ah, asino dahi ti alalaki? ha? Ni James, nobya ni Nova. Nabayagan agayam ka ni Nova. Nagkaadalan kami ti kolehiyo. Ngam gapo iti panagabrod ko, nabayagasan kami ang nagkita. Kastagayam. Nobyak ni Magi. Dandani kami pa'y nagkasara. Sana ka di pa'y inyawis ka na kayo, ti dadarayo, iti kasarmi. Arang, kablaawan kayo. Agpakada kaming kan kamagi. Nagkariyak namin kinitatang asa anak nga agbayad. Sige, pasensya kayo na. Agyaman na may kayo. Panawan da kayo pa'y kini Magi, Raw. Maragsakan na, anak ang amuking ka. Sige. Anya ka mo tinral. Lain pagtawan sa bali at tao. Imbabain na ko man. Anya ko mo tinakababay ni tinaramid ko. Nagmandit intradan. Kas nasan ka professional? Apay nga imbaga mga da relasyon ta kat dandanita pa'y nagkasal. Apay nga mi, nasan nakpay lang aklonen. Awan mo ti sa baling arma ka. Tinawa mo tagar-aram king ka. Kat gapo iti dayta, pilitan nak ang mga klon kan ka? Apay anak kasuplada ka kanya. Pagpabainan na ka. Apay asino ako ma. Amo ka bak ng karaw? Amumot na niya tirik na ti mabainan. Agtantanan ka kuma. Kan oray kas kasano. Agraamak kan ka. Raaman na kumamat. Sorry. Pasensya kan. Amo ka na bainan kayo kini James, Nova? Ipasyar kayo kumapay, iti pakabuklan ti restaurant ngam simbang putmat nga mineral. Awan kanyaman na. Diyan baga nang agnobyo kami, sana po nulay jay. Agar aron pa ilaan kanyak day jay at tao. Unang napud nung agkasar kayo na. Nagko na. Sa anak pa'y nakasagana iti day Ay, tabangan. anak. Damot kayam sa nga ilim. Nay baga malam nyo, tata. Amangan na saan ka malagipan. Ay, Mga no, saan yun amalasin ni Maggie, tatang? Nakapasyaran dito yung balaid wen, malagip ka. Balasang ko. Pasensya kan ta. Awan pa nagbaliwaan. Tibiyang may kan balay may. Awan ti problema kanya kiti day ta, tata. Sana ko nagbayag. Ada pa ngamin papanak. Nova, si kantulangan ti mga ibagak ni James. Mabaina kiti pa ng trato ni Ralph kada kayo. Deja, yan ni Magi. Nino pati kaduhan na rin man.
No kasta. Balay ti gayem na dayta. Nagbidodak kay. Pumanawak sakbay amadlawnak. No madlawdak kiti. Napasnak ti panagsarsarita ta. Kabayatan ti panagnata. Narigat ka ti biyagda. Itila kaya simrag iti ruangan. Kumitkita ditoy. Natlaw na laki ti tilugan ko nakaparada. Dito'y ikid ti kalsada. Talaga baknangan ni Maggie. Nagpintas ti balay na tatang. At pa yung bukod na restaurant. Kan nagpintas ti lugan na. Ijay gayam restaurant na tinapanan niyo ni James. Uwan tatang, saan kami ang nagbayad ta sinmangkot ni Ralph? Saan magkamapod mo agnobyoda? At na nakita ka sa bali alugan ang nakaparada iti balasyo ti kalsada. Anya? San ko nga mo na sino tinaglugan tasan mo tadim saag. Ti amo kaket sinuro ti driver na. Awan ti driver na. Kan may salang ti kutsena. Itay pailaan nga urayak. Naglawag mo titulag. Umay ka kuman, takasapulak unay. Anya? Sige. Pumanaw akong dito eh. Apay, binaliwang pailaan ti pagkitaan ta. Sige nga, Rodan. Ti lalaki adim sagit ti kotse. Gusto malasin ko. Dito'y madlagan ti pagkakita aking ka, James. Mabaling ka din agsarita ta. Anya ti bagam kanyak. Gaslama di tiriknam. Iti sasangpot ko Pimano kayo kit dinadago si Tinobiam? Nino ba ti gimanat nga gawid. Nagpakada ngamin kiti tatag na asaan ang mabayag iti papanan mi. Nagapo aki balayo. Agpada kayo lagayam ken Nova na kurapay ti biag na. Idinto abak nang ni Maggie. Nya tiket mo sawe. Jak kabain ti kinakurapay mi. Ket amangan no gapoy ti dayta kinakurapay mo. Ada panggap mo ang mangaram ka ni Maggie. Balagan ka. San mo apakibiyangan ti Nobiak? Awan ti kasta panggap ko. Sigurado lang nga matungpal mo dayta nga imbagam kanya. Saan nak nabubot niyan ra? Ket, kumarit ka? Saan ka kumarit? Saan ko akaya ti makiapagapul lagi ti babae? No day talaan ti bagbagam kanya. Mabalin ka di, apanawan akon, at dapay papana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Lading itak, awan panawan ko makipagkita kan Carl. Dandan ni Jack Pine sinubatan ti awag mo. Kaslang awan patik ko king ka, Maggie. Saan niya ti dayta? Makumiyo ko makiti dandanin panaglukat ti restaurant. Mitingin kami nitong madamdamadag ti empleyado. Nakayat ko nga perfect. Ti panagraman dagiti tumaay, ti panaglukat ti restaurant, kadagiti putahe. Mapasamak lang dayta no nalaing ti alama, chef. Kada nakadagwada ti nagturpo sa culinary arts, iti mabigbig-big a pagadala ni di Manila. Pili ba ka talaga king ka? Damdamon pa ilang tagnegosyo ng nalaing kan ngagplano. Siyempre. Sinagyan na akit ti husto. Tapos sana masayang turnong ko. No saan na kamasangoy ta pasyarang kantulangan ni Jibalay mo iton rabi? Okay. Ngam jak sigurado, no niya nga oras sa makasangpet ha? Talaga nga adutas asikaso kita ngal daw. O sige, awagang kantulangan. Bye. Bye. Ay, talaga da si Aral. Sana kainggaan? Saan na niya nawagan ni James itang andaw?
May iiwa kay kana. Kahit nasawan nga. Agayat ako kan kan. Nay, kunak no simret ka ni ti kwartom, no ba? Tatang, Ay, naunag sa ti pampanunutam. Nabayagsan, asan nakapinasyar ni James. ang mga no ado ti pakakumikuman na. Saan na pa'y anasangot imaw kanya. Madlaw ko analiday ka. Ni ka di James, tiga po na. Jack ilibag tatang. May kawak ajak makita ni James no awagan nakla ko ma. Kaya't naasawan nga gayat kan kinkwana. Apay inaklon maun. Ne, saan pa'y? Anak, ti may bagak agtanang kakumay ti pangiting mo. Urayat dan riknam kinkwana. Tingitingem anaimbag ti amin. James, nagrabiin niya umawag ka niya. Hello? Pasensyakan, nasigag ti pan naturog mo, no ba? Diyak makaturog, saan ka kasansarita? Alaalaat pa lang titurog ko, James. Pasensya ka lang ko man. Doon nasingag ti pan naturog mo, no ba? Diyak makaturog, no saan ka makasarita? James, anya ti aramidag? Pasensyakan, no ba? Diyak masan, at imawag king katid malam. Intun maminsan nga awisan ka nagpasyar. James? Anya ti aramidag? Rumbang ka ding akluno ko ni James. Nagagan lagi ito nga in-order mo, Maggie. Amangan no, saan tama ibos? Saan ko nga in-order amin dagita? Pinainayon ti akin ko iti dayto restaurant dagita daduma. Amam gayam ti akin ko iti dayto. Wan, pada ka domestic helper ti akin ko iti dayto eh. Sigod a domestic helper ko na kuma. Nakaasawa ti na baknang Australiano. O, kasta gayam? Nalaingag negosyo day jay ng Australiano. Idi na amwanda a restaurant mo ti plano ka negosyo. Binagbagaan dak. Ay, nasingpot da gagayam. Uray, kakompetensyam ida. Wan, tanabayagan dayto ang negosyo da. Kan kastamat dagiti agagayam. Agtitinulong. Okay, mga takit din. Kalpasan makapanganta. Kasapulan nga agsubli ako niti trabaho. Anya kakadi. Rugrugyan ta pala ti mangan. Ay, wan gayam. Inton Sabado nga aglokat ti kumpanya. Kasapulan nga dakan to ha. Awisan to ni James. Ibagaktukin ko na. Barang agkita kami inton malam. Well, anya nga ti numero ti cellphone na taawagak ton. Jack may kabesa ti numero ti cellphone na. Kita to. Adagayam ti messenger na. Iso ti pagsarsaritaan mo. Oray siya. Adamat messenger ko. Oh, saan ako mapagsilusan ha? Saan ko nga agawan ti nobyo? Saan ko pa anobyo ni James? Agar-arang pala kanya. Kasta gayam. Okay, ti amok edi kat ang nobyo kayon. Apay nga minadi mo pala aklonan. Anya pala ti sa pulam kini James. Nasingpot matitipanag ko na. Nagyama na, ay manugot ka nagpasyar ta dito ikit ti baybay, no ba? Orehan ta pa nga ganyan ayat. Dahil ti pagyamanak ken ka, saan mo agundawayan ti panagtalag ken ka. Sapay ko ma, tamaan mo sampay ti kastoy akasasaad ta. Saan ka karintaran ang mga klon ti ayat ko? Ay, wan gayam. Inton Sabado ka nun ti panaglukat ti restaurant ni Maggie. Umay kanto ka no. Kidawon na ti numero ti cellphone mo, ta isunto ka no mismo ti mangawis ken ka. Awan mo ti sa baling imawag kanya. Ay, amangan no, saan na nasango. Sigurado, nga adan tumot ni Ralph. Jaklam mo, nalapit ta kasta. Kaskada ta. Sandang agnobyo. Langan ni Ralph, tinabak na. No agasawa dati ni Maggie, adan tumanan abak na digayem mo. Saan akas ka ni Maggie? Di na kaya ti mangnamnamay ti sabali.
Isu nga rod, nagpatakder iti bukod na abalay. Talaga nagpintas dahito yung restaurant ni Maggie, no? Nakadado ti customer. Kaaduan na kadakwada, taglang lang nga, abak nang. Dayawa nga rod ni Maggie. Adot yam amuna. Hasta nga minong kabarbaro ti maysa apasdag. Dayawan dagi ti customer, san ka di? Wan. Ha? Ni Ralph? Oh, talaga gayam ng may kayo Inyo na'y unay ngamin ni Maggie nga umayak iti panaglukat ti restaurant. Gapot ta mabain na kag may maysa, nagpakuyog aki ni James. Oreta, imbaga na nga ikuyog ko. Siyempre, apay ko mga minasan mo akadwa ti kainayat mo. Gumawan pa'y matinorderyo. Sa ako na makamo kadakwada na. Agyaman na ka, kapinaggamot na ay awis ko, no ba? Kasama kan ka, James. Mabain na ka mang paikan ka, Maggie. Mabitlaan mga yabak iti waiter, tayo atanda kayo ti minyong order. Orderan nyo ti kayat yo. Siyak ti makamo. Pasensya kayo, no? Saan kayo tuon ay masama? Inuray daksa, makasangpet. Ay, alimbasagan nak nga rod, isabing mahunak. At nagtimpla kiti kape. At adan, asan kayo makaturog, ta nagkapi kayo mat. Panunot la dayta. Saan mo't kanya? Orag kapiak sak may maturog Akit kumusta ti dinarayan yung apas kain? Nakadado tao tatang. Saan kami nakapagpakadadagos kini Maggie? Tan nagadumot ngayon na si kaso na customer. Ay, nagadula nga rod na pinaiyag na amakan iti lamisaan mi kini James. Sa nagpaiyag pa iti dessert. Di pa ikot nagdakil ti binayadan yon anak ka. Saan nakapinagbayad din tatang? Pinabungon na pa iti saan mi naibos. Kat pinayawid na. Talaga na imbag ti gayem mo. Nasaya at ugali na. Kamaudyanan na, natungpal matlangan ti arapaak ko. Ngam, saan asumina ni James iti panunod ko? Nagwapo ni Ralph? Ngam sabali ti kinagwapo na. Kini James. Nalipatak na may nawagan. Tap na awisip ko ma. Naimpagta si Murot kini Nova. Ay, talaga ngay ayatan natin kayem ko. Nakaawid na nga tan kini Nova. Ay, rabimit launa yan. Naladawan nga oras nung awagak pa. Hello? James, pasensya ka na nakasingakan ka, ha? Ni Maggie da ito, eh. Si Kamat Gaya, Maggie. Kalkalpas ko lang ang nagdigos. Naibagapat ka ta ninuwagan ka, hindi kinindaw ko kan kwa na tinumero ti cellphone mo. Ngayon nalipatak tinangawag kan ka. Tapno awisan ka, iti panaglukat ti restaurant. Kaputa yung bilin mo kininova nga umayak. Iso nga'y mayak, Maggie. Kan, gapo gani Nova, saan ka di? Di kang babain kanya, mawatan ka. Nagkasat ti gayam ko kan ka. Awan gayam? Pasensya ka lang kuman kini Ralph, ha? Malagip ko timba kanyak ni Ralph. Sige nga, Rodan, kad makasi nga aksan. Rabi, imat kami una yan. Maturog akon. Masapol namin na masaba ka mapaniti restaurant in Tundingan. At danto na papaw na pa nagsalita ta. Bye. Bye. Mamaamuan ni Ralph. Sa anak ang mabutong kinkwana. Apay nga ngay inawagan nak ni Maggie. Nagsapan niya? Nagsaroon mo kami lang adintang dito restaurant. Kasla... Isuti umuna customer.
Oh, Magi. Talaga napintas ka. May bagay kang kadayta suot mo. Sa balin sa matikit kita, ha? Ang mga nanyapay ka diti pampanonotan. Saan ka una yan nakasaritay tirapi? Iso sinapak kimay. Naimbagpay ka dan Nova kin James. Maawatan ko ma. Nagaduti customer nga nasikaso. Kan gayam ko ni Nova. Kadwa na ni James. Siyempre, kasalitak matida. Saan ang ati kotse ni Maggie ti nakaparada iti sa amin ti opisina? Ni Gayam Ralph. Anyang at kadda na dito. Oh. Saan ka maatiw kini Magi ti kinapintas, Nova? Ralph? Anya ti kahit mo asawan iti dayta? Nagasat ni James. Nukas panggarigan tagkasar ka hinto. Awi sendak to kuma. Mabalin mo't lata nga landa kanino. Agyaman na. Nagaad ka din? Saan nakasukunan ni James? O sige, tulog ka. Kuha. Saan kan ang mabaing kanya? Amugmat, agayim mo ni Maggie. Agyaman na, kapinatgam ti awis ko, James. Nukas ti nga oras, man manon ti customer. Nagpayag ni Maggie di arak. Iti waiter. Anya nga tati kayat nasa. Talaga na singpot ka. Saan ka matimtimag? Saan ka kading umin-inom, iti ara? Manulaeng. Liklikak ti arak. Saan tamot nga agbarter? Kaya't ko lang agyaman kan ka. Mapilitan akong naginom. Di kang butang kanyak. Dinto maamuan ni Nova da ito, James. Saan ka nasuko niti pagtatrabaho medical man? Ada na panak. Awan tanya man na. Agar-arang ka lang kanya. Kat saan anas ka nga rabi. Tikas iti. Agayan-ayat. No ba? Nasahir ko ka ditirik na. Ay, saan? Ay, no ba? Kano ka di nga kulunan na? Ano mapalagnag ka, anapudno aken ka? Arami di kami. James, apay mo gumanat ka nga aklunan ka. Kanay nga ibagam kanya, makauray ka. Ay ayatin ka unay, Nova. Ure, agkasarta adagos, nung sa tikayat mo. Ibatam ti imak. Kan, saan mo nga sinagtaro pa ang pang-aasin? Pakawanan na ko ma. Ay ayatin ka launay, Nova. Napod no ngay ayatan nak. Irespeto nak. Ibatam ti imak. Saan mo ituloy ti mga rakop kan mga kakanyak? Kawanan na ko ma. Diyak na ma, sarkadan na tirik na, Nova. Sa anak ang mauma, ang mangulit-ulit, ang mangibagakin ka na ayatin ka unay-unay. Maawatan ka nga. Si ka mismo tinagkuna sa anak nga apuraan ang mga klunken ka. Anak asagana ka nga aguray. Mariknak ngay ayatin nakmat. Anya ka titi makalapad. Pag no di mo aklunan ti panagayat ko. Numabalin, agawid kan, James. Baliwan tantun ti agsarita. Sige. Patay tati kayat mo. Ngamsak pa ya pumanawa. Ibagak manantin ka, Nova. Jak tulakit mauma. Amang ibagakin ka ngay ayatin ka ugnay-ugnay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay ayat naklaunay ni Nova. Mariknak ngay ayatan nakma.
Yung mga payasan nagpailaan, naklunan. Iso maluksawak mo't kinkwana, lumaminsan. Inkarit pa'y kinkwana, nga ikasar ko adagos. Ay, anyang natatimang laplakpat kinkwana. Tapno din na aklunan iti panagayat ko. Nuawatan nakla ko ma. Rumbun ka di, nga ibagakin ko na. No apay agumanat akon, nga aklunan na. Mawatan na mata. Diyak kayat, amasan kanyak laan. Kaputi ayat ko. Ang marignak, may ayatin nakmat. Wen, awanan ti ado arason. Awanan ti ado a kondisyon. Pasapo na may bagakken ko na, iti kabaitan a panawen. Anya ka kadimat, Ralph. Nagrabi ilang arudan. Amom akanayon nak ang mabambanog. Kaslaim bagang maten nga awan pa itipanggap mo ang mga klong kanya. No saan ka na makauray? Kano din nak maawatan, Ralph. Ibawaing mo langan, ti imatang mo iti sa bali. Anya? Saan nakayayatan? Anya pa lang ti sa pulong kanya. Apay, akas na ti sa ludsod mo. Adda amin kan ka, ti sapsapulin ti may sa babae. Naaklonin ka, saan naktumatlaan ang maawatan, taawan panawan ko kan ka. Si kadaking ko ko iti restaurant. Sana masapol na makipagpuyat ka. Yung kaslag trabaho ka nga empleyado, iti bukod mo ang negosyo. Anya? Ito rayam pati panawan ko? Saan tapay nga agayan ayat? Nabiit pa'y laing ti restaurant. Siyempre, kasapulan, hands-on iti negosyo. Inaldaw nga adot mangmangan. Katjak kayat ang mabaybayan ida. Ado ti sakripisyok ditoy. Tapno magunod ko laim na ito ang negosyo, nga pa ako. Iso masapang kay patid ko. Prangka anak man. At ka di sa bali ang lalaki akayat mo adumtang itibiyak mo. Anya dito asasawag? No adaman, anya ko ma? Awan ti panawan ko kada kita bambanag. Ay, nagrigat lakit din na maawatam ti kasasaad ko. Diyan mo. No, naikarita ti tunggal maysa. Isa ala dingit, Ralph. Idipag ko ti cellphone ko. Ado ti asikasuk na rigat. Isa maturog ako. Saan ka makaliklik kanyak, Magi? Iti oray anya ako masposan. Masapol na tungpal ka kanya. Oh, ni James. At damit kaya mo di dahito pag-inuman. James? Oh, Ralph. Nakindot ka kanya? Kunak man nun nasingpot ka. Adaro urayag lang dito eh. Ang awad na pa'y matlaan. Lalaki o no babae? Panunutan ka di. Ani Magi ti urayag. Akit tinulag ko. Salbag ka. Dinalagan kan. Saan mapakibiyangan ni Magi, ha? No di mo kaya't amaagaw ken ka ti sa bali. Parta ka magunod ang ti panagayat ni Magi. Itay-pay. Asang-sang ti plato saan ka pa yan nagisubo? Idindot dandan niya akong malpasamangan. Kaslawan ganas ko ang mga tatang. Agtimplak lang iti kapek. Kada nga ron pamigsam, ngagtrabaho no kapilaan, ti paunag mo. Agmerienda ak tumatlang iti kantina iti akim babakad sa aran ti pasdag pang-opisina ak. Kaslawan gaganay gaya manak ko. Masakit ka kaday. Saan mo nga pili, tagtrabaho, no di mo kabalan, tamangan no anya ti mapasamaking ka. Sayang ti may sangal daw. Sa may saan ka nakapagpakada. Saan kayo matanagan ta saan ka masakit? Agmamayo ak lang gapuiti panakapuyat ko idirabi. Kanya ka di tinakapuyatam. Gapukin ni James.
Anya nga mi tinagsaritaan nyo idi rabi apanang pasyar na king kaya. Tanimadlaw ko analiday ka. Namabalin, kaya't na nga aklon ko. Anya? Anya maapay? Ay, laglagi pam ti kanayin kong ibalbalakad. Saan ka kumangag dardarasudos? Tadyak kayat, asangitam tulaeng ti panagbabawi. Nalpasa ko na nakadigos. Ay, kan si Marantaak. Saan akas laytay kaririing ko akas laguriguran tirik na. Nadlaw ni tatang nga malmaldayak kan agmamayuak. Napuyatan na gapo iti panang pampanunot ko kini James. Tatagtagainap ko pa. Ngamjak makapagsusurot. Awagan anak ni James. Hello? Agyaman na kasi nung batang ti awag ko, no ba? Maulaw, di nasakit ti ulo. Alabigatan. Sobrang namin di pa naginom ko grabe. Ay, kunak no, saan ka nga gininom? Di rabi matlaan. Nasakit ka di tinakam mo kanyak? Siya ka di tiga puna, nagbartag ka? Ay, pakamulan na ko, no ba? Iliwliwag ko lang ang tirik na. Agyaman anak. Ay, well, agyaman na kami umawatan na. Aging ka diita, James? Diyak maawatan, no? Apay, pilitan na ang mga klonkan ka. No ba? Ay, ayatin ka namin. Sige, ituloy kong tagrubot. Agmamayuak ita yan nabigatan, kan napuyatan ng idirabi. Ngam, si Maranta akon. Sige, bye. Nakikituta ka ti kilata pat nang ilukap mo iti daw ti opisina. Saan ka tingin baga ti security guard? Kan aming empleyado? Nga awan ti makastrap dito opisina, nga awan pa malubos ko? Nagpilit ka makastrek dito opisina. Anya ka dito problema? Nagkita kami kini James iti bari dirabe. Kat among no niya ti kunana kanya. No talaga kanong ay ayating ka ken awan sa bali alalaki ang makibiyang iti biyak mo. Arami di kami na pamuspusan tap na klonan na. Anya ti problema kini James? Nakasingsingpot niya tao iramraman mo kit din? Ni Nova agayim ko ti almanakan ay ayatan na launay. Nasingpot kaya ma. Kat siya, sana ka di anasingpot iti panakitang kanya. Anyat makunam iti kastangar aramidam. Bastos ka, simrek kalatan. Nalpasan na nagsarita tayo di Rabi Iraf. San ka diya kinabastos ti sasarot mulatan iti opisina? Iso apang asin. Sanak kumariribukan. Makita mo dagiti nagado resibo kan papeles sa isasangwanak. Sana ka mamingka aging kahit isang nakaklonan. Nunaskan napilitin ka, aramidak. Sana mabalin na pilitan ti tao nga gayat. Di mo gamden ti pasitig kanyak at dakay ti teritoryok. Diyak magustuhan na tapanangkit kitang kanyak. Di nakpilitan na mangawag iti gwardya. Ay, makabandog matipa si katrabaho. Isungay nawis ka nga galiwak sa dito igit ti bye-bye Nova. Nagkasam, binigbigat nak arin ni ribok ni Ram. Imay di opisina ako nam at sino. Anya? Agar-aram pa ilaang makasjayan ti Astana. Pilitan nakit din ang mga klon kankwana. Madakadimot kasjay. Aklonak. Nagnerbiyosak. Takas na kaya't nakidin agundawayan ay tibukod ko nga opisina. Ngam sana nagbalin ti kasjaya kita ti lalaki kanyak. Ako rin ka man. Mabitlaan. Kaslawan ka ganay gayam. Bandog ko lang at dahito eh. Ngam kas na sana kasta ti sigo na makikita kan ka, Nova. Wan gayam. Nagkita ka no da James ken Ralph iti bar. Adan sakit di problema yun? Ngam, di matsan kayo pa nga gayan ayat? Wano, kaslamat ken ni Ralph apilitan na ka ang mga klon ken kwan.
saan mo apat gati awis ko, James? Among kinasaritang ni Nova itay malam. Naman kami ngamin itiigit ti bye-bye kat naamwak. Nga ada problema. Talaga gayam ang singit kayo maggayam kininova. Awan ti may limit ka na kayo do. Ah, dahito ti baso. Agyaman na. Kaya't mo mabarot na man. Come on. Anyang retiaramidan ta, James? Among, adda na duktala kapag padaan nyo kin ni Ralph. Pilitan nak ni Ralph ang mga klon iti panagayat na. Katkasta ka man? Kininova? Maggie. Toast? Ay ayatam unay ni Nova. Isungay nawis ka dito balay ko, tapag saritaan taday ta problema, James. Anya. Maggie. Anya na ito yung napasamak. Di mo ko na saan mo nga mo tinaramid mo idirabi eh? Saan tamatan na bartek unay? Anya. Saan ko marumbang napasamak na ito eh? Naminaramid mo. Itay bagam ti kasta? Si kapay alalaki ti mangibagay ti dayta, James? Inalilaw na, Maggie. Napilitan na imay dito'y balayo. Tati amo, matulungan na kiti problema kininova. Maaga talaga niya. Di mo usaran ta utak mo, James. Amo kapilpilitan ni Nova ang mga klon kan ka tapno makalikli ka kanya. Ay ngam sinulisod na. San kanya kasti ti tartari gagayam kini Nova? Gaputan na paidam ti gayam ko, siya akong tinangipaikan ka. Ang ngam ninong patay ayat eh. Mani po dita. Jakon kayat ariribukam ti gayam ko. No di mo kayat amaamuan natin napasamak ka data. Tada kanyak ti ebidensya. Anya. Lumanin lang daw saan ang nagpadlaw ni James kanya. Sana kapulos ng awagan. No day tay dandan niya ako nagawit ti malang manipod iti trabaho. Arara pa apag mo may naksukunan. Nagpauyo ka din kanya. At nagsakulan iti sa bari. Nay, sumagmamanungal daw amadmadlaw ko. Akaslada pa kariribukam. Kasita, saan ka makaid na? Nadlaw, yo siguro asaanan na ulit dahil di pa nagpasyar ni James kanyak tatang. Madlaw ko nga rod. Saan kayo kadain ngagsarsarita? Kalpasan dahil di pa nagpasyar na diti balay, inawagan nak iti kabigatan na. Dahil dyan tinaudi apa nagsarita mi. Mariknak ti kinaliday mo. Kaili mo ka din ni James. Ay ayatim ka de. Tatang, Saan ka makapagulbod ka dagiti tigtignay mo? No pa'y binagbagang ka de. No talaga ngay ayatem. Ay kat adaking ka dita. Kayat ko anaragsak ka. Ilok la una yan kininova. Yaman niya pa'y tiyarupat. Nga isarap ko kayo na. Ano agpinarang kami. Sa anak ama konsensya. Sa binalagan nak ni Maggie. Mapakawan nak to ko ma. Ninova. Kadagiti naramit ko. Ay ayat unay. Ay tag-unay ni Nova. Ngayon, apay animagi. Tinang sulisog kanya. Apay. Ni Maggie dito mawawag. Anya sa tibagana. Hello, Maggie. Anya tibagan. Apay na ka may bayag sunong ba, James? Sa dinatayan mo, itapengan orayan ka. Di ka naturog dito balay di Rabi eh. Nirap namin ti pampanunutak. Ang mga anya ti aramid na kanya. Tamok mo, agar aram kin kan,
ka kita matlaan. Makamu ka. Ibagak kininova. Ken oray kinira. Sinulisog nak. Ore, iba ka masinulisog ka. Namnamaan ka di akayat nakabay, ni Nova? Or orayin ka, James. Saan ka ang pinto damang pasyar kini Nova? Ito na. Nga dahito eh. Basol ko ka di. No apay ang nagpaalingawak kin ni Maggie. Naragsaka ko rin na banong kakititinarayan tapas kan. Kas lumay tayo tirig na kabayatan ti panagsalsalata. Ay ayatan ka. Sika lang, di mga ayat kanya. Ninova, di ayat rin. James! Ha? Ni Ralph. Adi! Ha? Kapit lang. Ralph? Itay kumapila na kaya't kayong asit ka. Bayan, sakti makisarita kan kwa na. Tapnang mo, Ralph, agdandan na kaming kasagasawa ka ni James. Anya ti kunam? Nagtatak kunam dito ang lalaki? Saan ko ang nagtatakunan ta isut ay ayatek launa, Ralph? Sikati saan ko pagtatakunan? Oray kasanot kinabaknang mo? Una yun ti pananginsult ng kanya ka. Kasla, sino ka? Wan! Asinok kumalangamin na maililigkan ka? Oray pagsaysayangan na kiti oras? O may kan, James. Panawan tanday Kapit na lang! lalaki. Kapit lang. Ah? Saan tayo pa analpas nga agsasarita? Sika lalaki. Api saan ka nagtagtagarian? Ni Baji matlatan tagsasaw. Tanggal na tibiyag mo, ha? Ralph, kanya pa lang ti kayat mo amang kanya. At nga di pa'y mabalin mo. Data, nangagmunti pa nagsao ni James. O may kan, James. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kasta unay pungtot ni Ralph. Amok nga agi purong laki di kininova. Sa anak pa'y nga inaklo ni Nova. Amok nga'y ayatan na. Kat masakit anak. Noon niya ti mariknan. Kung naklaro si Marano ka dagos iti kwarto ta. Anya pa aramidam dita? Nakamuling din ka pala dita salas. Maggie. Kabutin mo ka di talaga ni Ralph? Kasla saan ka lalaki? Saan ko akabutin ni Ralph? Matlagayam. Wano ni Nova ti pampanunutam. Anya ka di James, ha? Agdan din natan kasagasawa. Namin ado na nagpapasan nak. Ha? Anya pala biro ka? Saan ko man anas ka na sung batak data sa lunsod mo? Diyak kayat asong batan. Ngam si kati mga aramid iti santa pag kinawatan, James. Agselo sa klaunay kini Nova. Ngamuray na kasta. Okay. Palubusan ka makisarita kan kuana iti maudi among taway. Saan ko ang maawat daytoy? Jack maklo na nasikapan nak dayjay alalaki. Agar-aram ken ni Nova. Sa maduktalak lang nagdendinadan kasagasawa ken ni Maji. Ammo ka din ni Nova daytoy. Awagak. Sinulisog ka din ni Maji dayjay alalaki. Dakkel abidot ti panang lipot kanyak ni James. Kat naamuan na no asino ka. Hello? Nova. Siriring ka pa'y matlagayam. Kung saan ka kadiya makaturog? Anya ka diti bagam kanya, tiniwagan na. Maturog ako man. Sige. Inton bigat lang ang nagsalita ta. At damasakot ama-ama. Nakabaybayad asaan ka nagparang kanya ka, James. Sa nakasapsapa nga imay kay Jabalay, tapno awisan na nagsarita ta dito igiti baybay. Naul-ulimag dito yung pagsaritaan ta, Nova. Kinasarita na kakadin ni Ralph.
Inawagan na idirabi Adda ka no ibaga na kanya. Apay ka di. Pakawanan ako ba? Oray santa nga agayan ayat. Dakkel tinagbasulak ken ka, no ba? Nasulisugak kin ni Maji. Ha? Gaputad na pasamak na da kami. Napilitan ak. Amasapul. Kaagdin na kami akas-agasawa. Ngam, agkat-katirik na, no ba? Gaputa si kalang tay ayatek. Nay, apa nga sangit ka si Mangpet, no ba? Nagkapam ka day, Di ka na puutan arimwar. Naduktalak langan nga awan ka iti kwartom. Nasakit. Nay, saan ka maawatan? Nasa pangimay ni James. Inawis na itiigit ti baybay. Tapno naululimak ti panagsaritan. Kalpasat tinasurok ang makalawas, asaan na pa nagpakitakan ka. Anya ka no tinapasamakan ko na. Kan anya tinagsarsaritaan nyo, takas taunay ti dadaang mo, Iti day jay arabi iti imay diti balay. Plano ko man niya aklunan ni James. Ngam kadwa nagan ni Maggie. Kat adda na pasama kadakwada. Anya? Inawis ka no ni Maggie iti balay na. Ta pagsaritaan da ka no. No kasano ang matulungan nak ni Maggie. Tapno aklun ko ni James. Ngam tipan nakabartak da. Sa balimot gaya man tinapasamak da. Hey, narukop ni James. Saan na mapagtalkan ang lalaki? Agar-arap palakan ka. Yung nasulisog iti sa bali ang babae. Kat iti pa'y mismo agayam mo. Diyak na lang kayan ayat ni James. Akwag. Ay ayat ni James. Nasaksakit ko mga awatem. No kaayan-ayat mon. Wano asawang paikit din. Sa liputan na ka. Una yan nga awatem. Nay. Sino da ka da Siyak ni Ralph. Agar-aramak ka ni Maji agay yung minapa. Inawaga ki Jarabi. Katimbagak nga aday bagak kan kwa na. Ngam saan ka no asimrak iti opisina da. Malmalday asim mangpag. Nagatapak asi ka ni Ralph anay baga na kanya. Akayat mo kano akasarita. Lapan ko imbaga ti kaadam. Ngam nasakit kano ti ulo na. Gapo siguro iti panagdididaan na. Sana balik. Sa balin tulayangan hagundaw iti panagsarita mi. Pagkaturog-turog ka nung aminan iti Jarabi. No, may ipanggap ka na James kan Marge. Di kayat mo na ibaga iti anak ko. Ambunan. Kasapa asinukon ni James di balasan ko. Anya? No kasta amun ni Nova? Ino na anak ni James? Isoda tirumbang agsarita. Ni James tinaskan ngagpalawag kan ni Nova. Pinalubosan ni Maji? Anya ti kayat ang mapasamak ni James? Ralph, agar-aram laeng ni James iti anak ko. Agdendanadan kin ni Maje. Saan ama ag ti anak ko? Apang panunutem akamatin na ni James. E din to taarig na agasawa na. Ako ka nasapa rin mo ni James tapno makipagkita ka ni Nova, Ralph. Diyan ka mo no nakasubli ni Balay. Maag ka. Awanan ti maramidam no ti kayat ko. Ti masurot. Pinalubusak ni James ang mapan iti ayan ni Nova. Ang palawag ni Nova, no pa'y awan ko matiga po nang agpalpalawag. Taawan mo ti relasyon da. Kasaritak naman lang di gayam ko. Awan karbengan nangagsakitin akam na kanya. Taawan mo ti relasyon da. Maag ka. Pasensya lang ni Nova. Tasyak tinagtungpala ni James. Yan, ulit
Awan karbengan nangagreklamo, nagsakit tinakam na kanya. Tasan namat nga inaklon ni James? Ulitot manen. Maag ka, Maji. Anya? Anya ti agdakin ni James nga awan kanya ka. Tanya mati karbengan mangibaga kanya kiti kasta? Nalaka lang asong batak na ita sa lunsod mo. Gaputa saan ka ngay ayatan? Amam na ita? Ni James ay ayatek. Oh, nasakit adang gam, saan ka di? Ay ayatek ni James. Banag ajak pulos mariknakan ka. Jak narwam ang mapapaay. Ken sa anak ang narwam ang masaksaktan. Anyat bibiyang ko iti dayta. Saan ka nga rod nga ayatan? Ngamita, masapol nga aklonam ti pan nakapaay. No inati na ka ni James, aklonam ta siguro. Mas dakdakal ti karbangan ni James iti panagayat ko. Ngam iti sika. Pumanaw kan Ralph. Agyaman na kiti panang padaya mo iti awis ko kan Canova. Napay amok nga nalabit. Nasakitan ka, iti na mo manapasama ka na kami kini James. Kalpasan mo nagsarita kami, awan ko man tirumbang ang pagsaritaan ka. Talaga, mat. Saan mo matakaayan ayat ni James? Saan ka di? Nabayag mo tagar-arang ka nang di mo pa inaklon. Kaya tasawan na ita. Saan mo may ayatan? Ngam, ako ray Canova? Kakuranak ka di? Saan na ka din nga ibilang agayam mo? Gapoy tinapasama ka na kami kini James. Maggie, gayon ka na ta. Oh, agyaman ako unay, friend. So, uray saan kumarunbang na nga agdawatakan ka iti pamakawan? Pakawanan na kiti napasama. Tadyak mat amo. No addamad la panagayat mo kini James, una awan. Nga itantantan mo lang ti panangaklon mo kumakan ko na. Iso nga inawis ko, iti balay. Tapno pagsartaan ni iti kuma. Tinkarikan ko na at tulunga. Amakisaritakan ka. Tapno aklon na mo. Ngam. Well, I'm sorry. Sabal, iti napasamak. Ngam, sa bali, tinapasama ka. Iman! Kasta nga ron. Gaputa na ginom kami. Daydayan, ang momon. Saan mo mat akayat? Di ba? Saan mo mat akaayan-ayat ni James? So, awan nga ron ti karbe nga magsakit tinakam kanyak. Ma, Sana bale. Nalakalaang amalipatam. Ta saan mo mat akaayan-ayat ni James? Gusto aka di, friend? karigatak tinagtatwal, no saan niya agarubos dagitilwag. Kabayatan ti panagsarsarita ni kini Maggie. Nasakit. Ngam, no kaano ka kayat ko na aklonan ni James. Palagi ko timbagan ni tatang. Analakalaangan amalipatan ka. Tasaan kamot akayan-ayan. Ngam saan ko ang mas naban ti saam. Amarikrik na. Ha? Umawawag ni James. Hello? Nova, agyaman na ta sinong batang tiyawag ko. Apa niya inawagan na kailaan? Nalpasan ang nagsarita ta. At awanan ti masapol nga ipalawag mo kay. Nova, sikat ay ayatan. Saan kung ba't ngay ayatan ni Maggie? At apay gundaway ta. Agkalunan na kading. Saan mo nga mo ti bagbagam, James? Saan nak mo manugot iti kahit mamapasama? Pangasin, sardangan nak ko man. Diyak kaya't ti maririp. Uwanan ka itibain, James. Itid mo kanyak na ita cellphone. Maggie, saan mo nga alaan kanyak dito sa cellphone ko? Dahil titirubang iti dahil cellphone! Buong ti cellphone ko. Dahil tatirumban. Awanan ka itibain, James! Inong panak. Saan ka kumaakayat atong paan? Yung jack kayat apas pasakitan na kiti kastoy. Anya
pa ti sapulem kanyak, ha? Inikan kay ti gundaway tap na makasaritam ni Nova. Kat may palawag mo, tinapasamak ka data. Ngam inawagan pa ilaan? Naglawag na kitinangag ko ng bagbagam. Margie, amok ana sakitan ka. Day tati kinapod mo. Basol mo matlaan. Sinulisog na ngamin. Alawan! Inrantak tinang sulisog kan ka, gaputa sikat ikayat ko. Damo pa ila makita kay di? Nakarik na akon iti na isang sangayan para kan ka. Amok mo't no kasano ti panagayat mo iti gayam ko. Ngam nalimod anagin imunak. Gaputa saan kayo pa'y nga agayan ayat? Plinanong pinaramit ko. Agawan ka. Ngam, saan ka nga inagaw? Tawan pa'y relasyon nyo. Saan nakakayat ni Nova? Ado tinapasarak arigat, manipod kinaubing ko, James. Nagarapa-apak, nagbaliki ak. Nakabalaya kiti dakkel ka napintas. Ada bukod ka negosyo. Aming dagitoy nagunod ko ka. Ipaay ko kan ka. Ayatun naklaan. Anya pa ti sa ulam kanyak. Ha? Anya pa'y. Maawatag ti Marikriklab. Ngam uli tagmanan nga ibagakin ka. Saan mo akaayan-ayat ni James? Talakalaang amalipatam. Uwan, tatang. Amo ka kinamaagday to amarikliknak. Ay, apay namin nakastoy. Nalapit nga agbababawi ka. No apay asaan mo nga inaklon adagos ni James. Tatang, Saan ko maarumbang asinong batam? Kasanon no nangag ni Magic inagsalitaan nyo. Aga pa dalakit na eh. saan nga amo nga ipatag ni Maggie ti panaggayam ni? Gapo ka dita, ado ti kwartana? Kaguram ka din ni Magic. Saan kayo ka diya nagsarita itinasayaan? Amo ka nagulbud kanya? Inranta na ti nang sulisog kini James. Ipapantan akasta. Saludsudot man kan ka no ba? Umanugot ka kadi iti kayat ama pasamak ni James. Abi akas na ti panangkitam kanya? Adda ka di pampanunutan? Saan ka madanagan, Nova? Awan da ka sa panggapukan ka. Napintas ka. Saan ka maati iti kinapintas ni Machi? Ibagan na tanuan niya ti ibagan. Amok nga agapat ah. Ha? Anya tiket mo sa Amo kasi nulisog lang ni Machi na dyan, James. Nung kumain naklon mo idin, ngam gaputa ado ti kwarta ni Machi. Ngam saan pa ang halagaw ti amin? Ralph? Saan na pa ang nagkasar? Isong adda pa lagundaway yung kini James. Sikat ay ayat na. Talaga ka di asaan nakmat apagulimetan, Ral? Sardinan na kuman. Nagado ti babae dita. Kaskan ni Nova, saan ka niya? Talaga nga awan ba inuwa niya? Nagado a babae ni Painova? Kalpasan ti naramid mo, isaksakit mo pa lang ni Nova. Saan na ka nga ayatan ni James? Ti kwartam lang ti masapon nakin ka. Ure niya pa iti bagbagam, Ral. Nagpapakaasi akin ni James. Itad ko ti amin akayat na. Ayatun naklaan. Arig na, gatangak ti ayat ni James. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagbayag mo tan. Itayak pa ito ay nagtulagan nga pakita. Nalagip ko manin ni Nova. Numanugot lang ma. Naklunan nakat. Aglamang kami ti lugar.
anarigat matuntunan da kami. Awanan ti maramidan ni Mage na makapagkasal kami ton keneno pa. Wow! Ah. Nagsaya at lakit yung tibiyag mo si kaalalaki. Wala saan ka nagtrabaho? Ang ayat lang ti panang sulisog kan ka ni Maji. Anya. Awan bibiyang mo itibiyag ko. Saan nakasungsungbatan iti kasta? Binalaagan kay din, James. Kabalak abayadan ti biyak mo. Uray pa'y patayan ka itan. Sana kabutbut ng rat. Dinak am mo. Laglagi pa nga do ti makakita na patay na. Saan mo kadian ang nagtikunak? Kabalak abayadan ti biyak mo. Amok. Ado ti kwartam. Mapatay nakman kat nalapit asan ka mapalod. Nga mabalin aman sa daytan iti kinatahom loko. Kahit mo ka di ti maipapain, gapulang iti may sa babae. Ado pelang ibagbagam. Oh my God! Talaga pilpilitin no? Loko! Ayaw ka! Kada talang lalaki. Ada ito'y pay. May sapay. Loko. Di tamo talaga yung ti pagpatingka. Anya ka ba't nilaya? Di mo lang tinartarimaanan. Orek lang nakigtot iti panang ibalibag mo iti ridaw. Nawarte ka niya. Ako rin ka, mabit man lang. Naman mo tarupam? Dara-dara pa'y dagiti takyak mo. Maki. Ay, talaga nagbartik ka man ng James. Away katagasan tatasugat. Awanan niya man na rin ay. Pangasim. Ilang magnak. Diyak ka ti mapalat. Ha? Sanak ko mga isuko ka dagiti polis na talaga. Anapatikaking ka. Saan ka amawatan? Anya ka titi sasawa ma. Apay kumamabalod ka. Nagkita kami kini Ralph Itipara. Nasakitin nak na. Tadatatagin din na. Kasagasawa. Dinanugnak ng bimbalo sa akin. Awan puot na pinanawag Itipara. Anya? Kasano na napatay mo ni Ralph? Apay nga, inasit ganda. Ada ka di bagayo? Apay siriring kayo pala ang katrabiin. Rabi nangam ada ka pala dito'y salas. Anya ka di ayat ni aramidem. Inyawid ko nga tijak nalpa sa trabaho kay opisina. At iso da ito aramida. Isuntuman nga minan na trabaho kinton bigat. Saan ko kumaapakabasulan da ito'y apanagdamag ko, wen? Saan ko maamasair tirik nam? Aw-awagan na kakadipay laeng ni James. Saanan? Makaanay mat nga tanday di pa nagsarita mi. Diyak kaya't nga darum saan mi pagkinawatan ko ni Maggie. Hello? Ayop tayo dyan, James. Tandaninak kit din pinatay. Ha? Oh, basol mo ka naman ngamin. Asino mo't ngamin ti tao nga itay nga latan ti bagina akabilan ti asino man? Binalas na kalaan. Saan naklangan pinalas? Kaya't nakapatayan. Gapo ta impangtam ka no, apatayan. Paji, saan naknatad apagpungtutan? Nakapsut ka pailaan. Ang mga nagdarada kita sugat mo. Agpaimbag ka. Agsarita tanto. Anya ti kaadang di ti ospital. Tapno makitam tinamsaakan ni James kanyak. Nakaro kayang ti sugat di tarupam ra. Tandani man nadadaalan tarupam. Pinaayaban na ti pulis ni James. Tapno agpalawag kapoit na pasamak. Kat gaputa saan ka matanag taron? Pinalubusan damat ka. Ket anya nga ro ti kaadang. Kasaritan at tapno makiaridlo ka. Amo
kabaknang kara? Sika ka no matiaking basol. Ado tinakasaksi itinapasamak. Katsangsang kamay sada anang ibaga, asika tinangirugi. Napilitan ni James anang balas ka. Saan nakabasta binalas? Nagsasarunot ipanagdanog na kanya sa kinugtakugdaran nak. Saan kumaan na pasamak ti Kastyay? No, inaklon mo't kinapuno. Awanan ti maramidam, Ral. Aglalo nagkasal kamintun kini James. Maag ka, Maji. Sapay kumatasaan kang tuhag babawi. Awan to ti pagbabawyak. Gaputa na simpet ni James. Kunkunam la dayta. Saan na ka na ayatin ni James? Ninova ti ayatin na. Saan mo kumapasakit ang tirik na? Ako ka nagbaso laki ni Nova. Tainagaw ko ni James. Ang saan damat agayan ayat? Apay kumamay ngay bagak na inagaw ko? Yam, jak na kaya't amadadal ti pa nagkayam eh. Nakakatkatawa. Sinulisog mo ni James. Sa kalpasan na. Kasta ti iba ka. Anay ko. Agot-ot kitisugat ko. Ay, makaadayo taon na yung nagsaritaan. Anya ka di talaga ti plano iti biyak mo. Saan ang kagsaklang? Ngam saan kami pa'y analpas ni James? Ken uray kadata, Maji. Dayto'y titandaanan. Siyak tumot lati pagtungpanan. Gusto na unay ni Tatang. Saan kami ang nagayan ayat kini James? Sakbay nga klunat. Kat nagpasulisod kini Maggie. Narukop, ti panagayat na kanya. Anyan to lakit di ko no agayan ayat when no agasawa kami. Saan kami anay kariti tunggal maysa? Oray ni Maggie tinagbaso. Ikarigatak apasimbangan tiriknak. At no saan ang madadaal ti panaggayam mo. Ay, Diyak mo, nadanto pa'y dumteng nga ayat itibiyag ko. Ada ka mat kaya man iti opisina, James. Aw-awakan ka itay, ngam di naksungsongbatan. Ang manmaniho kitay. Nakarwar ka nun ni Ralph iti ospital. Kinuna na iti kanya nga on ka nun ti plano na nga agdaron. Kaputa kahit nakabalsan. Sabali na saritaan day ta. Ay ayatan ka. Katjak ipalubos nga dadakas na mapasamak ka. Awang gayam. Iso na nga dag rito eh. Nagikata ko niti trabaho. Pinagsasanak namin ti boss mi. Sana problema day ta. Tauray saan ka ngagtrabaho. Narang ay ti restaurant. Aglaplapusanan ti pagbiag ta. Adu ti maganan siya. Tilaan kidawakan ka. Ayatan na ko mo. Kaya't ko naragsak ti panagtinata. Kan, pagsaritaan tanto ko ma, ti pa nagkasarta. Ni Ralph, tinakaparada iti sango ti opisina mi. Anya ang tatikada na dito eh. Makita mo ganit ipiglat ti Rupak, Nova. Gapwanan dito ni James. Pangasim, Jack kaya't ang mapagsaritaan ni James. Kaya't ko ti adibalas. Ha? Saan asyak ti rumbang nakasarita mi ti day taabanan? Dumngad ka. No di mo kaya't nga dada ka sa mapasamak ni James. Naskan nga umanugot ka iti ibagakkan ka. Pangasim, saan ako mga iramraman? Sika, ti ayayatin ni James. Sinulisog lang ni Maji. Sana na may subli tinalpasan ang napasamak, Ralph. Nakmano na singpet ni James. At dani na matjay ang pinatay day jayarar. Tatang,
Ang mga no adda saan mga amo, maipapan iti kinataon ni James. Diyak kayat ti mariribukan iti dayta abanag. Nang ron na ta kayat nga iramraman ni Ralph. Kaapay, anya kumamot nga ti basol mo kinkwana. Ti kayat ko asawan tatang, ipilpilit na asya kano ti ayatan ni James. Oray agdenden da James kan Maggie. Pag mamauyungan na payla ang tigayam ko. Maawata kung ti kayat mo asawan. Anya ti kayat ng aramidam, sikat ni Mang Sulisog kinkwana. Dahil ti saan kung tupulos nga aramidon. Nagbayag lakit ni James. Nasuro ko naman isang oras na tibanyo. Kaya nakaramidan na dita. Pasensya kan. Natiktikan ka na, Gore. Meron na ngamin. Nagsakit yung ko. Kasta ka di? Agagas ka, ano? Ipan ka, di ospital? Saanan? Unan yaman na rito eh. Uwan kaya. Malagip mo, dahil din ay bagakan ka. Akayat ko, pagtulagan ng tikasalta. Ha? Agdandanatan ka sa kasawa. Amang nga minagsikugak, James. Kat nasaysayaan ng kasalta. Tapos sumardanan nila. Dahil tati nagtulagan mi kini James, Nova. Masururan kami kini Ralph. Isong nagkasar kami langan, tapos sumardanan ni Ralph. Kablawan kayo kini James. Agyamanag. Awan mo't lahat ni James. At ako nun itidalan na, itay inawagak. Nova. Nasair kung sa matalit na. Pasensyakan. Awan ka nyaman na. May gaya medyo opisina ni Ralph, kat naibaga na kayat na kano abalso ni James. Ti awanan pa eh. Apay asaan na maaklon din napasamak. Basol naman lang din napasamak kan ko na. Iso ti umawag. Pangasim, saan mo ko mga ipulpulong tinaibaga kan ka? Di ka madanagan. Hello? Hello. Nakitak ni James. At nakadwa na babae. Napintas. At napagkakaingasan na kininova. Kaslag kasingin ta. Talaga nga awan tibain mo niya. Oo, apay ngagpungtod ka, Margie. Sa anak ko maama kapungtot. Ngamawan serbiti kastangar aramidam. Isaksakit ka laan. Agtal na ka man? Saan apa nangisakit ti kastangar aramidam? Tapno mom, or orayk ni James. Tapno rugyan min nga pagnadigiti kasapulan mi ngagkasar. Da kamot gayam dito eh. Nabayag ka din, amang ruure ka niya. Asan pa iba't unay? Kasla nakigtot ka? Awan. Among ka niya nakaraglagsakak? Nakasaganan ti amin para iti panagkasarta. Nakapadayat ako niti try de boda, ka nakapilit amat ka niti wedding ring. Amo ka dahi tatar arapaapam lawanay. Awang gayam, kumarak. Nabayagan na san ko na sarungkaran ti pamilya. Sikati makamo. Awagan na to, ta umayak pati niya balayo. O sige, mapan ka. Sige. Apay nakaasok dito yung banyo. Kaslapan anya tinarami ni James ito eh. San sabang nagsigsigarilyo ti pa nagkunak. Anya ti masayot ko. Nagato na kwarta. Mano nga ta amin na ito eh. Wala ti kaditimbaga na kanya, ang kasagana gastusan mi nga kasara. Kahit na nagarpot kasar mi, uray mano ka ti magastos. Kahit na ang naragsak ti kasar mi. Ay, tulog na parang. Ang mga nukalata sumrat ni Maki di kwarto mi. Masapa na makapanaw ako na. Agan anadak ta mga nulib atin na kanila. Awagak to ni Nova, hindi makasangpat at ibalay. Pagan anadak. Saan ko akay na matulog di kasar mi kay Maki?
Awantun kung taway ko kining nopa. Nopa tayo ayatak. Pasakitan ka lang amin, anak ko. Kaslairan na ran tamot ni Maji timang pasakitkan ka. Nalabit ang maaga. Ngam no liklikak ni Maggie. Kasla iparpariknak ang nasakit tinakam ko. Amangan no dar ayam tupay ti kasarda. Da kayo matlatinag ko na tatang. Awan ti rumbang apakasakitak tasan kami ang nagayan ayat kini James. Sige, sikat ti makam mo. Nasakit nga angaw ni Nova agayam ko. Ngam nalabit aday ti tinaikari ang mapasamak. Sapay ko ma, tanaragsak ti panagdenadang agasawa. Kan barang inggaan tumutten ni Ralph Ida. Awan mo ti kwarta dito eh. Dandan may 1 milyon day chay. Awan sa bali ang makastrip dito balay do sana. Dagiti katulong. Asino takin arami diti na ito eh. Asino tinagala? Apay anak kalukat ti kabitin ngayon ti kapas ni James. Awan pulos bado na yun. Nabati dito eh. Nukasta. Pinanawan na ko na. Isulakin di tinangalay ti kwarta. Diyan awanan bain. Malagip ko ni Nova. Nagtulagang dalaki ti dito eh. Binalasdak. Saan ako na ito eh? Awagak na dyan babae. Saan ang mabali na may lamangandak? Apay na aramid na ito kanyak ni James. Hintad ko amin na kayat na. Tinakawan na pa eh. Kitiunan ba eh. Awanan ka itibain. Kunam na nakasingsingpad ka kaslad di ka makabuhang pinggan? Anak isasawa? Saan ka naging kukunapay? Sa dito tayo nilaki ni James. Ayop kayo. Saan da ka may lumugan? Jack ang mo di bagbagan. Nabayagan na Jack nakita ni James. Anya? Adak di balay. Nawaya ka nga umay tap namamati ka. Saan ka nga gulbod? Awanan ni James iti balay ko. Tinalawan na kon. Katawan sa balay kadwana no sana si ka. Dakal agatan tintaray na kwartak. Ha? Ulitak. Saan dak ang may lumugan? Mapatay kayo mawatam ha? Nagitiwanan bain! Magagaran ka ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumarulo pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarulo ngayon kami patangatang. Manartaraigid dagit hilwam. Anya tinapasamak king ka. Mabitlaan. Nangyag ko nagring isilpon mo itay. Ni Maggie ti imawag kanyak tatang. Agkakaalas dagiti sa una. Tinalawan ka nun ni James kat dakal agatad tinaitaray na. Anya? Katatapan na kaduanak ni James sa Pimanaw. Ay, kasano ko ma? Ada ka dito'y balay. Day tamat ti imbagak ken ko na. Jack amo ti plano ni James. Amang libas ken ko na. Kan tinakawan na iti dakal agatad. Nabayagan na saan kami ngagkita. Awan ti rumbang apakakonsensyaam. Isuasan kan ngagsangit. Nagliday. Uray umay dito'y balay ni James. Tapno mapanitnikan na asan kayo ang nagtulag. Tapno lukon na. Tatang, Wino ada ka di sa balay agapuna nga agliday ka. Jack ko man kaya ti masakitan. Kansan arumbang. Awan ti relasyon mi kini James. Arit na siyak ti lino ko ni Maggie. Siyak ti inagawan na. Ay, san mo nalagipon pa'y dayta? Jak man namnamaan ang maaramid ni James dayta. Wino da sa bali a babae ti biyag na kit nakaadayodan. Mamati ka mat nga taytan, asaan apod no ti atap mo kanyak, asimuro tak kini James Maggie. Malaksid kini tatang, amang panagnak.
Nawaya ka nga agda magkadigiti ka Rubemi. Asaan api mampanang malaksid ti isisir ko iti trabaho. No ba? Awan ka diti amom amapalin ang naglimangan ni James. Lading idag. Awan ti maisumbat ko iti dayta sa ludsud mo. Ti awanan bain ang lalaki. Kasta unay lakit din ti panagtalag ko kunkwana. Dakkalagatat din ay talaw na. Ure mabayag asan ngagtrabaho. Mapantan, Ralph. Kayat kunti matay. Sapay kumatama konsensya. Nung amom ti paglamlimangan ni James, ibagam ko ma. No ba? Anya ka din dahi tiya mapaspasamak kang kamaki. Mabutbutan, ti katulo mo anang istorya kanya. Kasanon no saan na anaagaw ti paltog mo. Sige. Ibagam asaan analimpong ti panunot ko. Sana ka sa ti kahit ko asawan. Kasanulangan ti kinapatag ni James King ka. Mabalin pa'y matagayat iti sa bali. Ti amo mga takot. Nakabakbak na ang klaon na yan, Ralph. Dayjet tinakaw a kwarta ni James kat adda ko mapangibayadak. Nakapagpirma akon kat mabalodak no saan ko may tadayja agatad. Kwartala dayta. Sana dayta tirasuntap no katilam tibok mo. San pa'y akamaudyanan ti amin. Pinunala daw ti amin. Siya kung timang bahid, iti kinatulag mo. Tanyat kasukat na. O sige, anya pa itong orayan. Nawaya kang nagpapasiti bakit. Anya? San ka di akas na tikam kamatam kanya, Ralph? Dahil tati pagragsakam, saan ka di? Saan? Ay, ayatin ka. San lang ati bagim ti kasapulak. Baknangak, ingkariyang ka iditi na namay abiyag. Ngam ni James, ti inayat mo. Uray amom, anin Nova, ti ayatan na. Pakawan na nak. Jak ganda ti mang sa air itirek nam. Diyan ko na mo, ano kasano nga iturong ko, tibiyag ko. Ay, ayatin ka unay. Nakasagana ka mang ipanagnak iti dayta. Siya kung ti makamong agbayad, iti nakaikumitam. Awan na danon ko at tao diti balay yun, ba? Ngam inanusak tinanguray king ka. Takasapulan na makasarita ka. Impakada ni tatang kanya kitay bigat. Nga da meeting day tamalan. Nalabit sanda pa'y analpas. Binaon na kakadi ni Maggie? Aging kakadita kat saan kayo pa'y laan mamati? Talaga ka diya sa na nagparik na ni James King ka. Uri imawag wino nagtikslaan. Anya ka diti kaya tiyong aramidak tap na mamati kayo? Ha, panagunak. Adutisan mo nga mo may panggap ki ni James. Nagasat ka. Tasan ka anailawan. Ngam ni Maggie tinagbanag akakasi. Ha? Uri dagiti kabalay ni James kat sanda ama ibaga no sa dino tinapanan na. Sanda ka nga mo ti plano na. Kat mabayin da unay. Ngam tinamuak. Drug addict gayam ni James. Anya? Sana pa madakas na ito eh. Mismo ati pamilya na. Tinangibaga iti dayta. Sana ka nagbidot iti panang patigmaan ko king kaide. Naimbag ta saan ka anailawaan kini James. Isumat lagayam. May baga na iti ganda ni kanunatay. Iti nagsakit na. Nalapit karkarwar na iti rehab idi. No kasarsarita kidi kat nakasaysaya at mat makisarsarita. Nakasingsing pa. Uray pagarupta na loko ni Ralph. Sa laki di amang padpadakas. Nalapit nagbaliwan. Ngam idi agdandan kini Maggie. Sinubyan na ti nagdrugs. Tas labasol ni Maggie. Panang paluinoy na ngamin. Saan mat nga taakas tatatang? Di kahit ko asawan, gaputa ado tig igaman na akwarta. Ngimtisan ko ama auto ba panunutan. Kat no apay ngayon taray ni James daklagatad. Anyang nga talaga, ti plano na.
Nabaybayamon, ti Bakim. So, nagsakit ka. Kung nati katulong niya, manok amangan ka. Saan ka nagsangit? Nakapadakas dahil di kasasad mo. Nang ito ko takiti ado aprotas, tanim bagla, dagito iti paunag mo. Dinamag ko iti katulong, na anya dagiti maggusto-gusto mga ipaunag. Tayo lutuan na ka. Nabaybaya ako ti restaurant. Ang mga nuret ti balay, kat mapukaw ko. Agsubiyak tong agbiag na nakakurkurapay, kapukin ni James. Di ako ng pain. Saan mo alagi pa ni James? Imulam iti panunot mo. Anak tayo. Iti bilang mo anaabak kay iti sugal. Iti intaray na ang mata. Nakasangkot kan dito balayo, idin ang mga ni Ralph ang ospital ka. Deta ka nung amin timbilin mo kan ko anang awan ti makaamuan nagsakit ka. At ngay ayak ti Baki. Numakita da nakakaasya akon. Maki, Dahito iti maganap ko ang agayat, iti saan mo't nga agayat kanya. Dahito iti maganap ko. Amang pilit iti tao nga agayat kanya, apulo sa limat mapasamak. Kat nalabit din no sa nakon ti Diyos. Nagbalinak ang managing bubukod. Gabutan mo, ganda panagayat mo ni James. anak na tayo amin ni Apo Diyos, katpapat ka na tayo. Panubok lang dagitoy, apaspasaran, Maki. Dayta. Napatugaw kan dito sa aming tilamisan na panganan. Anya tikat mo na si Dan. Tayo sa ti, ikabil ko itipinggan mo. At mo subang ka. Anya matan. Kaya riga kong ti ubing. Kabalak mo ti mga nabukod ko ha. Saan akong nagsakit? Kahit kusang taglaylokin ka. Mabitlaan. Hindi tayo pasi ka paboritong na gito eh. Among siyak tinagluto dagitoy. Tinulagak ti katulong mo, asa nang ipulpulong kin ka, ang nagpaisuro aking kuana. Ha? Kin oray ti chef mo yo iti restaurant. Malagip ko ti restaurant. Oo, kala talimiday ka. Nakaragragsak lang ro itahin. Ralph, agyaman na kadagito ng aramidam. Nakaluplupuyak. No saan agapukan ka? Siguro, nabayaga ko na natay. Gaputay eteng ka. Adu dagiti pana ka na amiris ko kapuken ka. Gaputa baknangak. Nagtalikak launa iti bagi. Ngawan ti banag at tarigagayat. Ajak kabaulan agun oden. Kaslasanan nga agsardeng titudo. Madanaganak nga mga nagtin nagabagyot na pigsa itaya todo. Tandani pa'y mo't nga rodo nagdawa dagiti pagay. Kasla saan ang mapuputan ti panaglabas dagiti aldaw? Wen, makatawin ton tinapalabas manipod da. Timanaw ni James. Awan ka di pa'y damag mo kong kuwana. Tatang, Pasensya ka ni ti panakalagip ko kong kuwana. Anya ka ta tinapasama. Kuna ni Ralph di na minsan, nagsarita kami nga uray dagiti dadakkel na ket awan kanut damag daking kuwana. nakasingsing pa ni Ralph, tatang. Kita lang agpaiso ti maramidan ni Ayat. Idinto ani James ket Ha? Ni James ti mawawat, tatang. Anya ka din dinapaspasamak ken ka, James. Nakakutkutong kan. No ba? Sikat ibiyag ko. Kaputaging ga ita. Ay ayatin ka pala. Isu ka di? Alin ni basam ni Maggie? Kat di kakaruan ngay naramit mo. Intaray mo tidakkel agatan. Amok kakagura na.
Dagos nga inawagan nak ni Maggie. At tapon na nagtulagan ta at akawam sa aglamang ta iti adayo a lugar. No ba? Nalabit ang malayip mo pa, timbagakin ka iti. Idi ilimangan ta ni Maggie. Diyak kayat, ang mairaman ka. Nagsubliak. Iti hadda nga kasasaad ko eh. Ngayon, nagbalbaliw ako. Gapo iti dayta. Pinanawag ni Maggie. Tapos ikalaan ti pitik ti puso. Dahito'y ti kararagsakan na pasamak ti biyak ko. Agyaman na, tainaklunak matlangan. Karbangan ti maayat. Gapo ka dagitin pakitang kanya. Napanunot ko. Rombang laan. Ama ayat ti kaskan ka. Maggie, Kan amok masursurukan tumot lang ayatan. Katagyaman na. Taorin no kas jeti naramit ko. Inayat naklatang aging kaita. Juan, tinapatig ka niya, kitnuan niya ti marikrik na. Panawanan, tapno na naman tamat ni Raksa. Nagtatao. Mimay! Luktaman dyan daw. Amon, sikat tinakarik na kitinapod no nga ayat. James? Sika? Maggie, amok adinak mapakawan. Kadagiti naramid ko. Apa yan nagparang kapailaan, ha? Amom ka din no kasano ti panang dadaal mo iti biyak ko? Sana ko masibibiyag pa'y ngaging gaita no sana gapukin ni Raf. Si bibiyag ka pa'y gayang. Apaya nagparang ka. Uwe, amok nga do tinagbasula. Ngam pakawanan ta kuma. Si katiga po na no apay napadasak ti nagsangit. Si katiga po na no apay napadasak ti kasanaonan limpong iti panunot. Kapasan ti addo ang kinaimbat kan panagayat nga impay ko ka. Kinagulak ni Rav. Idi kayat nakaadang ran. Gaputa kayat nakaabalsan. Ita, as jay tinaramit mo? Ralph, Maggie, palubusan na kami kini James sa makapagsalita. Sige, panawang kayo pa. Nadagsan tinagbasol ang kanya, James. Saan ka mapakawan? Agasan, impaay ko amin? Kastoy? Tisubat mo? Aklo nagbasol akbat ka po ta pinilit ka ngam. Saan kumakas jay tinaramit mo? No dinak kaya, no dinak talaga amayat. Pinanawang na kumalatan. Saan kat at tinakawan na pay? Idarum ka. Maggie. No ba? Amo ka nagbaso lakyan ka. Ngam, adak manan. Tat mo iparipirip ko, ti panagayat ko. Pakawanan na ko. Naragsakan ni Maggie. Nasarakan na kini Ralph ti pudno nga yan. Well, nakasaysayaan ni Ralph. Di na matapala, tipungtot na kanyak idi. Gaputa, isakit na ni Maggie. Ngam nagparban. Ita, agin inayat dan adwa. Idin to asyak. Nagbali na kadakas. Adda pa naman ti panagbalin. Saan pa yan nalanaw? Babaan king kano ba? Pangaasim. Ikanak pa'y kumahiti sa bali agundaway. Ano ayatin kamanan? Sayang.
Sayang at talaga, James. Aklunan ka kumaiding. Yung anyat inaranon mo. Nagpasulisog ka, kinimaki. Isuan na pukawan, day tingaya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tay sumarunong ngayon kami patangatang agyaman na pagayam.